que Sky. Et Paco, Sky. Scotch. Perle, là. La. La. Ah. C'est parti, première attaque. Ils ont vu les sangliers dans les maïs. Donc on est sûr les sangliers sont là. Il y a des voix un peu partout. Doucement, là. Ça fait quelques jours que les sangliers sont là. Oui, petit, oui. Et du coup, voilà. Il faut juste les trouver. Ils les ont vus en se postant, mais. Là, doucement, là. Là. Les cochons traversent à l'allée d'hier, Bruno. Les cochons traversent à l'allée d'hier. Là. Là. Ok. Il y a du monde. Là. À droite, il faut renforcer un peu d'aider Là. Oui, la backpack, ils sont là. Ils sont pas loin là. Là. Ah, ils sont chauds, oui. Là, ce caillou là. Oui, la pépère là, oui. Oui, là, oui. Il y a immonde. Ouf, tous ces pieds là. Pas. Ah, enculé, regardez-moi ça là. Faut y tomber dessus. Je sais pas exactement où il voit les sangliers. Oui, à ce caillou, oui. Là. Allez. Oui, là, oui. Allez. Ah, il a su ça là. Oui, petit, oui. Oui, là, oui. Allez. Oui, là, oui. Allez, là. Les chiens, ils ont pas encore trouvé. Faut laisser faire. Ça va pas tarder. Pour le moment, les chickers, pour info, c'est des cochons de 40 kg maximum pour le moment. Et par rapport à ma voix là, je suis un des sangliers vus. Là. Pas la première du rouleur, c'est le plus haut. C'est bon, ils ont trouvé. C'est parti. Ouais, ils l'ont. Bon, allez, on va voir ma tête un peu là. Ma tête de rasé. Ouais. Allez, c'est levé. Les chiens, ils l'ont devant. Action. Thomas, les chiens ils sont sur... je sais pas... je les vois plus bas les cochons partir à gauche là.
Ouh, je les aime pas les sangliers. Là, il y a du beau, là. Un beau cochon qui vient de sauter dans la léchée. Oula, oula, ça ronfle là, ça ronfle sévère. On va charger. Ça ronfle sévère, je sais qu'il y a un très gros dedans. Donc on ne sait jamais. Oui petit, oui. Ça va vers chez la droite quand même. Chez la droite, il y a un trou entre chez la droite et pourri là. Il va me manquer quelqu'un, essaye d'y glisser avec du vent s'il faut. Allez, dépêche-toi, allez. Oui petit, oui. C'est à la clôture de chez Swiggy, en gitan là. Là il vient de partir. Il y a un très gros cochon dedans qui joue avec des chiens quand même. Là il y a des petits qui viennent de partir, des bêtes rousses. Le maïs Thomas? Ouais je suis encore en maïs. Mais il reste quelques chiens dedans, la plupart des chiens sont partis. Ouais bah écoute, je vais essayer d'aller pour les autres. Et, ça va droit sur Dédé ça. Pour moi ça va droit sur Dédé. Voilà, ça va aller vers. Alors je vais vous raconter la scène un peu ce qui s'est passé. Alex, là, pour pas que ça vienne vers ici. Les sangliers reviennent. En fait ce sanglier là était pris dans le grillage. Et là il n'y avait pas d'autre façon où ça allait sortir. Et du coup j'ai tiré. J'ai eu l'autorisation de pouvoir tirer un track, c'était dangereux. Et voilà, ça revient dans le maïs. C'est revenu dans le maïs, Et donc j'ai tiré. Ouais, j'ai fait tourner là. Donc voilà, j'ai tiré dans la traque quoi, tout simplement. La perle qui va remonter sur le Ils viennent d'attraper un petit. Petit attrapé par les chiens. J'y vais dessus là, mais c'est un petit, ça cuit une comme un marcassé là. Donc voilà, donc je vous raconterai tout ça détail tout à l'heure. Là les chiens viennent d'attraper, j'entends cuiner. Donc mais il y a du monde aussi, ce maïs, vraiment du monde. Donc allez, on va aller intervenir, on va aller voir ce que les chiens font. Ils l'ont relâché. Comment tu vois que je lâche les autres chiens ou quoi? Ah oui, s'ils sont pas loin là, oui, il faut lâcher. Là, ça va droit vers la route d'où on a lâché. De quoi? Ça va droit d'où on a lâché. Ça va là-bas. Yes. Chien blanc, collier rose, chicaille. Bagnole, Jean-Claude, tout ça là. Revenez le voisin chez la bille. Un 30 kilos qui t'arrive.
Putain, j'ai pas vu le sanglier. Il est encore là, il n'a pas sauté. C'est qui m'appelle. Ouais, Pido. Ouais. Tu m'appelles parce que moi j'entends rien, on t'a dit. Ah oui, bah, c'est levé depuis tout à l'heure. J'en ai fait un dans la traque et c'est levé. Il y a des sangliers partout là, mais ça tourne dans le maïs. Mais c'est levé, donc tiens-toi prêt là parce que ça. Comme tu peux entendre, il y a du monde. Ouais. Allez, à de suite. C'est un petit ça. C'est reparti. Ouais, c'est reparti en arrière, c'est parti du ferme. Ça repart en arrière là, ça repart vers les pivots là. Vers les pivots du gaz. En arrière. Dans le maïs, tu peux pas là où c'est qu'on a levé, les chiens mènent maintenant, c'est petit là, c'est petit, c'est un petit. Ils nous entendent arriver. Poteau là. C'est beau. Ça qu'on aime. C'est ça qu'on aime. Ah, les chiens sont mis là au ferme, ça fait un bon quart d'heure qu'ils sont. Et le sanglier nous a entendu arriver, il est reparti. Pour l'instant, ça n'a pas tiré au poste là. Non. Non. Non, non. Donc on a posté assez large, assez nombreux aujourd'hui. Et donc là c'est dans l'enceinte quoi. Voilà. C'est bien fermé. Tout est bien fermé, il n'y a plus qu'à. Il n'y a plus qu'à. Tu crois que c'est sûr? Cochon, cochon. Bon, retour de chasse. Lundi, lundi tout simplement. Entre à la chasse, une petite sieste parce que la nuit fut assez courte. Donc une petite sieste, puis après l'après-midi, j'ai pas ressorti la GoPro. Donc petit résumé de la chasse, bon là c'était assez facile, ça faisait 2-3 jours, les sangliers étaient dans le maïs. L'agriculteur les avait vus plusieurs fois, à chaque fois qu'ils sortaient l'enrouleur, en fait il voit les sangliers. Donc c'était essentiel d'intervenir, tout simplement. On a chassé 1 heure, 1 heure et demie, donc on a arrêté les chiens, il était 8h30, 9h. Il fallait pas plus, il faisait chaud. C'est vrai que par rapport au week-end dernier,
Il a fait très chaud, très très chaud. Donc même le week-end qui arrive, sûrement on va devoir remettre ça dans les maïs. Ils annoncent pareil très chaud toute la semaine, la canicule. Donc il faut faire très attention aux chiens. Voilà, très attention aux chiens. Et bien les faire boire dès qu'on peut. Voilà, s'il y a un lac à côté, les faire tremper, etc. On fait très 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 attention à ça. Mais bon, ça permet aux chiens de s'exprimer, de courir, de les sortir. C'est toujours un top. Et voilà, c'est essentiel entre chasseurs et agriculteurs de s'entraider pour tout ça. Donc on en a fait 2, j'en fais un donc dans la traque, donc c'était un sanglier qui s'était pris en fait dans un grillager et j'entendais les chiens arriver et bon c'était un beau sanglier de faire baisser 70 kg mais assez armé et j'ai dit là si les chiens ils arrivent dans le grillager c'est bagarre à coup sûr et un gros sanglier comme ça il y aurait de la casse, ça c'est sûr et certain. Les chiens ils l'auraient mordu, ils l'auraient attaqué mais il y aurait de la casse, c'est sûr et certain. Donc moi j'avais l'autorisation de tirer dans la traque si c'était dangereux ou voilà, en cas de ferme, etc. ou un très gros sanglier. Et là j'ai pris la décision de tirer. Donc il n'y a pas eu de problème sur ça. Ça aurait été une bête rousse ou quoi, j'aurais pas tiré. Mais là il fallait le faire. Mais en fait les chiens ils n'étaient pas sur ce sanglier là, il n'y avait qu'un seul chien. Donc je sais pas comment le sanglier rentrait dans ce grillage parce que c'était très fermé, mais bon bref. Donc moi j'en fais un, puis après en fin de chasse, un sanglier qui se dérobe de 30 kg. Donc Dylan, chasseur Fever, parce qu'il connaît sur les réseaux, qui le prélève. Donc voilà, donc 2 sangliers sur beaucoup de sangliers, donc il en reste. Il en reste, ils sont cantonnés quand même dans un secteur parce qu'ils ont de la bouffe, ils ont de l'eau, ils ont de la fraîcheur, ils sont bien. Donc sûrement dimanche prochain on va remettre ça. En tout cas voilà, me tarde que la chaleur diminue, qu'on puisse faire de belles chasses, parce que là c'est des chasses, mais c'est pas des grandes chasses, ça c'est sûr. Donc on va essayer de toute façon on va attendre. Ils annoncent chaud toute la semaine, je pense pour les semaines à venir. Bientôt le 15 août, donc là pendant les premiers vlogs, ça va être du maïs. Puis après on va retourner dans les bois, puis après il y aura une petite surprise à partir de, je pense, le mois d'octobre. Petite surprise à vous montrer. Donc voilà. Donc en tout cas j'espère que vous avez aimé ce vlog. On va essayer de remettre ça le week-end prochain. En tout cas restez à l'ombre, prenez soin de vos chiens. Et bientôt l'ouverture. Bientôt. Petite nouveauté si vous voulez sur la boutique, toute la gamme l'amour du chien. J'ai même reçu les vestes soft shell, manches longues parce qu'ils font plus de manches courtes. Dès que j'ai les manches courtes, promis, je les sors, mais pour l'instant c'est manches longues. Préparez votre saison et à très vite. La bise aux chiens.